waktu Tuhan pasti yang terbaik. Saudara terkasih, ketika mujizat Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Aku ada saat ini, aku ada, semuanya karena kasih, semua karena kasih. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kami hidup hanya kemurahan-Mu, Tuhan. Mari angkat kedua tanganmu, sama-sama katakan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus. Kita langsung berdiri ya. Langsung. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai homa, ihatahon hanami hubani bapa, inang, pemuda, pemudi, pakon hasoman sahaporsayaon na mandihuti kebaktian via live streaming, hanami mangkatahon selamat hari Minggu, selamat beribadah, selamat marparsaoran pakon ni Tuhan Naibata. Minggunta sadari on ai ma Minggu tolu dob Epipani, warna ni liturginta cirata, model ni liturginta model D. Doding potung holi ibuat humbani Haleluya 303 ayat 1. Dear ase ipasirsir hita dirinta laho mandihuti kebaktianta melalui saat teduh lobei hita sejenak. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai, pungkah hita ma kebaktianta, riap ma hita jongjong, puji hita Tuhan marhitei Haleluya 496 ayat 1 pakon ni 2. Tuhan Naibatanta haganup kuriani, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus i. Dagihon ma dilo-diloni, patereng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi doki, bani ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sonai homa ge sinondangni, in ma bahen gabe suluhmu. Dagihon ma dilo-diloni, patereng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi doki, bani ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dompakkon hanima ma Ahu, ase hupaluah hanima, ale ujung ni tanoh on. Ai Ahu do Naibata, seng dong na legan be. Napansing, napansing, Tuhan parkuasa. Napansing, napansing, Tuhan parkuasa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, domma ipatalar Ham hadirionmu marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, mambahen gabe tangkas panandaion nami hu Bamu. Ham do Jesus sipaluah bennami jolma pardosa banggal on. Halani ai, pargogohi Ham ma hanami manombah Ham ibagas tonduy pakon hasintongan, ase parsombahon nami on gabe hasangaponmu, anjaha pasu-pasu bennami. Marhitei Jesus Kristus sipaluah in, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Puji hita Tuhanta, pandoding Haleluya 201 ayat 1 pakon ni 2. Puji tongtong Jahowa tongon, pardear gabe parholong atei sadokah ni, pardear gabe in parholong atei. Ingat tongtong ale Tonduy on, ganup na genep ibahen Tuhan Naibata hubam, dear layak ni do na pagoluhkon ho. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na pansing anjaha sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhur nami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirion nami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhur nami, humbani putih ni atei-atei nami, humbani gok ni tonduy nami, ampa humbani bois ni gogoh nami. Goluh nami seng romban hubani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isoankon Ham ibagas diri nami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon parlanggaron nami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobeiMu, mamboan haganupan dosa pakon hahurangan nami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosa nami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhur nami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni, na binogohkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya 354 ayat 1 pakon ni 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Markus 1 ayat 14 das hubani ayat 20. Mamungkah horja Tuhan Jesus. Dob tartutup si Johannes, Dob tartutup si Johannes, Galilea mangambilankon Ambilan Namadear ni Naibata. Domma jumpah panorangni, domma dohor harajaon ni Naibata. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha haporsayai nasiam ma Ambilan Namadear in. Sanggah mardalan Ia i topi ni tao Galilea, ididah ma si Simon pakon si Andreas, sanina ni si Simon ai, mangamburhon jala ni sidea, ai panjala do sidea. Jadi nini Jesus ma dompak sidea: Eta, ihutkon nasiam ma Ahu, hubahen pe nasiam sijala jolma. Jadi mintor itadingkon sidea ma jala ai, anjaha iirikkon ma Ia. Dob idalani hun daoh otik, ididah ma si Jakobus, anak ni si Sebedeus, ampa si Johannes saninani ai, ibagas parau do sidea pature-tureihon jala ni sidea. Jadi mintor idilo ma sidea, anjaha itadingkon sidea ma bapa ni sidea, si Sebedeus, ibagas parau ai, rap pakon halak upahan ni sidea, lanjar laho ma sidea mangihutkonsi. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Amen. Mandoding humbani Haleluya 319 ayat 1 pakon ni 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 129 ayat 1 pakon ni 3. Kesaksian pujian humbani sektor 3. Paima mambasa tingting pakon ni tonggo tingting, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya 308 ayat 1 pakon ni 3. Tingting banta minggu on, ai ma na parlobei, ibadah Minggu secara live streaming i Kuriata GKPS Bekasi, totap ope ilaksanahon hita i gereja secara live streaming, lape boi mengundang jemaat untuk ambil bagian beribadah i gereja. Jadi humbani hita kuria jemaat GKPS Bekasi, ase totap pe hita beribadah i rumahta be tene, sampai kondisi pandemi COVID-19 on kondusif, memungkinkan boi hita riap beribadah i gereja on. Na paduahon, rapat majelis sinode sidang jemaat, rencana ilaksanahon hita ma bani bulan Februari na roh on, untuk rencana kerja sonai homa APB pakon laporan pertanggungjawaban majelis jemaat, pelaksanaan program 2021 pakon laporan pertanggungjawaban tahun 2020. Halani ai, hubani hita hasoman sahorja, pengurus seksi sonai badan na adong i kuriata, ase anggo adong ope na lape sirsir laporanta, ase boi ma namin ijalo hanami bani minggu-minggu on tene. Na mangihut, sermon majelis ipungkah hita ma use bani tanggal 2 Februari na roh on, ase hubani hita haganup majelis jemaat na adong i kuria GKPS Bekasi, ase boi ipersiaphon hita panorang sonai ge homa dirita. Ai ma na boi ipadas hanami tingting hubanta bani minggu on. Paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Naibata, Bapanami na marianan i nagori atas, marulak-ulak hanami mamuji pasangaphon goran-Mu ale Tuhan, bani haganupan silahoannami Bapa, ihasomani anjaha iramoti Ham do hanami, boi tongtong hanami marlahoan, ibagas angkula na jorgit, sonai homa ibagas malas ni uhur na mardapot-dapot i tongah-tongahnami. Tarlobih bani panorang on ale Tuhan, boi hanami beribadah secara live streaming, halani situasi pandemi COVID-19 na masa sonari i tongah-tongahnami Bapa, lape boi hanami beribadah riap i rumah panumbahan-Mu on. Halani ai ale Tuhan, bani kegiatan-kegiatannami bani panorang na laho roh, ai ma pelaksanaan ibadah live streaming, ase Ham ma tongtong na mangkasomani mangurupi hanami haganup na marhorja, ase ganupan pangidangionnami ale Tuhan, gabe rosuh-Mu ma in Tuhan, janah malas uhur na humba-Mu ma tongtong dapot hanami riap pakon jemaat na beribadah i kuria-Mu. Sonai homa ale Tuhan, bani bulan na roh on, bulan Februari ale Tuhan, sihol ipamasa hanami do rapat rencana kerja majelis sonai ge holi sidang jemaat pakon laporan pertanggungjawaban bani tahun 2020 hu jemaat na adong i kuria-Mu ale Tuhan. Halani ai Bapa, Ham ma tongtong na mamasu-masu haganup horjanami, lojanami Tuhan, na padearhon pardalanan ni pelayanan pangidangionnami i tongah-tongah ni kuria-Mu jemaat GKPS Bekasi on, ase haganupan in ale Tuhan, mangkorhon haporsayaon na tenger hu-Bamu, riap hanami mamuji goran-Mu Bapa. Sonai homa ale Tuhan, rencana sermon majelis sihol pungkahononnami ma bani tahun on ale Tuhan, bani ari Selasa tanggal 2 Februari 2021. Bani situasi pandemi on ale Tuhan, totap ope ilaksanahon hanami secara virtual Zoom. Halani ai ale Bapa, tongtong ma gartuki Ham uhurnami marsada-sada, hasomannami sahorja majelis jemaat na adong i kuria-Mu, ase marhampung ni langkah janah boi ipasirsir hanami panorangnami Tuhan, na laho manangkasi hata-Mu na sihol ipadas hanami i tongah-tongah ni jemaat. Maidop ma Ham ale Tuhan, haganupan in ondos ma hu tangan-Mu, ase Ham ma tongtong na maramotkon haganupan rencana-rencana na sihol ilaksanahon hanami i kuria-Mu jemaat GKPS Bekasi on. Marhitei goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, balosi Ham ma tonggo pangindoannami. Amen. Sambut hita ma hata ni Tuhan marhitei pujian mandoding humbani Haleluya nomor 132, ayat 1, 2 pakon ni 4. Bani na sihol ibogei hita hata hagoluhon na humbani Tuhanta Naibata, bani kebaktian minggunta sadari on, ase pasirsir hita ma uhur pakon pingkiranta. Martonggo ma hita. Idop ni uhur ampa damei na humbani Tuhanta Jesus Kristus, in ma na tongtong mangkasomani, ampa na manramotkon nasiam bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas. Selamat hari Minggu ma banta haganupan. Age hita ganupan nasiam orang tua nami na i rumah tene, na mandihuti ibadah on secara live streaming. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tuhan ma na tongtong mangkasomani, manjagai ampakon manramotkon hita bani na mandalani ari-ari ni goluhta. Hata ni Tuhan, hata ni Naibata, na gabe ambilan banta bani parmingguanta sadari on, ai ma ibuat do humbani Job, atap pe Jona bindu 3, mamungkah humbani ayat na parlobei, ronsi das hubani ayat na pa-10-hon. Sahali nari, bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan. Hata ni Naibata, atap pe ambilan banta bani kebaktian minggunta sadari on, ai ma ibuat humbani kitab Job, atap pe Jona bindu 3, mamungkah humbani ayat na parlobei, ronsi das hubani ayat na pa-10-hon. Ase riap ma hita mambasa hata ni Tuhan on, age nasiam na i rumah tene. Buka nasiam ma Bibel nasiam, ase riap ma hita mambasa hata ni Tuhanta on secara responsoria, atap pe margantih-gantihan. Hanami ayat na parlobei, nasiam ayat na paduahon, sonai ma hita margantih-gantihan, ronsi das hubani ayat na pasapuluhkon. Ase pungkah hita ma. Tangis-tangis ni si Job. Dob sonai ibuha si Job ma pamanganni, anjaha iburai ma ari partubuhni. Masab ma lah namin ari partubuhku, ampa borngin ai, na mangkatahon, domma solat sada anak dalahi. Sai idorab hagolapan ma ampa halotiron ma namin ai. Sai irungkub hombun mangitom anjaha isonggoti samon arian. Borngin ai, borngin na lang martuah ma namin ai. Ulang ma namin tarbogei sora olop-olop ijai. Sai sogop ma namin bintang buha siang arini, tarpaima-ima namin bani na siang, tapi lang jumpahan, anjaha ulang ma namin ongga ididah sibalik huning. Ia, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata hubanta sahali nari, Jona 3 ayat 1 das hubani ayat 10 tene. Jona 3, sedo Job. Jona 3 ayat 1 das hubani ayat 10. Ase buka hita ma Bibelta, bindu mamungkah, bindu ayat 1 das hubani ayat 10. Totap ibasa hita hata ni Tuhan secara margantihan. Hanami ayat na parlobei, nasiam na paduahon, sonai ma hita mambasa hata ni Tuhan margantih-gantihan, ronsi das hubani ayat pasapuluhkon. Ase pungkah hita ma. Ambilan ni si Jona i Ninive ampa pangkorhonni. Dob ai roh ma use hata ni Jahowa paduahalihon hubani si Jona sonon. Jadi bingkat ma si Jona laho hu Ninive, domu hubani hata ni Jahowa. Huta na bolon tumang do Ninive ai, 3 ari mardalan bolakni. Jadi porsaya ma halak Ninive bani Naibata, itingtingkon sidea ma ase marpuasa, jadi marhiou goni bei ma sidea humbani halak na magodang ronsi na etek-etek. Dob ai isuruh raja ai ma na martingting paboahon i Ninive, songon na pinarentahkon ni raja in ampa hasomanni na sangap-sangap, jolma barang pinahan, lombu barang biri-biri pe, seng bulih mandai atap aha pe, seng bulih manggagat, bah pe seng bulih inomonni. Ise mambotoh, andohar marpangulaki uhur ni Jahowa, anjaha isolsoli dirini, isalpuhon pargajak ni ringisni, gabe seng magou hita. Nai ma das ni hata ni Tuhan, ase sambut hita ma hata ni Naibata, dodingkon hita, Hatamu ale Tuhanku arta siharganan ai. Nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Naibata, aha do na sihol ipatugah hata ni Tuhan on hubanta tene, na gabe pesan rohani bani na mandalani ari-ari ni goluh on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na parlobei na sihol ipatugah ijon ai ma, bahasa idilo Tuhan do hita, na laho patugahkon barita malas ni uhur, barita hamubahon ni uhur, age i tongah-tongah dunia on, i tongah-tongah lingkunganta, i tongah-tongah keluarganta, ija pe hita marianan. On ma na parlobei, nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, na sihol ipaondos Tuhan hubanta sada tanggung jawab sebagai halak na porsaya hubani Tuhanta Jesus Kristus, ai ma i tongah-tongah ni dunia on. Sahali nari, bahasa idilo Tuhan do hita on haganupan, nasiam bapa, nasiam inang, ase hita on boi tongtong, boi totap, ai ma mangambilankon Ambilan na Madear, patugahkon pertobatan, patugahkon hubani dunia on, ase mardalan tongtong ibagas harosuh ni Tuhan Naibata. On do homa ididah hita pandiloon ni Naibata hubani si Jona tene. Ase laho ia hu huta Ninipe, huta na domma ibagas hagolapan, huta na domma ibagas na lang be mardalan ibagas hata ni Tuhan, janah Tuhan sihol ma manripaskon huta ai. Janah Tuhan sihol ma parsedahon manguhum huta ai, halani hajahaton-hajahaton ni sidea. Paima ai hita ganupan na hinarga ni Tuhan, paima iripaskon Tuhan ai, idilo do juak-juakni tene. Patugah ma hata ni Naibata pasal uhuman na sihol ipatugah hujai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Tontu on do homa taur-taur atap pe dilo-dilo ni Tuhan hubanta ganup, tidak terkecuali tene. Ise pe hita, nasiam bapa, nasiam inang, bani situasinta sonari on, bani keadaanta sonari on, tetap do hita on dipanggil oleh Tuhan untuk selalu bersaksi, untuk selalu menyampaikan kabar baik, untuk selalu patugahkon ai ma hata ni Naibata hu tongah-tongah ni dunia on, supaya dunia on, sekitarta, lingkunganta, age keluargata, untuk semakin hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Untuk semakin hidup manggoluh ibagas hasintongan na humbani Tuhan in tene. Ase lambin manggoluh ibagas harosuh ni Tuhan dunia on. Ase lambin manggoluh ibagas hata ni Naibata dunia on. Maningon do nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hita on dihut idilo Tuhanta Naibata, patugahkon hasintongan ai, patugahkon kebenaran ai, patugahkon ai ma dalan ni Tuhan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo tonggor hita dunia on sonari, botoh hita tene apa yang na masa, apa yang terjadi di tengah-tengah kondisi hita tene. Bahat do halak lang mabiar be bani Tuhan. Bahat do halak lang mabiar be mangkorjahon na masambor. Bahat do halak lang be mabiar mangkorjahon na lang dear, patugahkon na lang sintong. Domma homa songon na simou kebenaran firman. Domma homa songon na magou taridah. Ai ma na majenges hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Sonai ma huta Ninipe bani panorang ai. Tontu hal na songon on lang iharosuhkon Tuhan. Idilo Tuhan do hita on, nasiam bapa, nasiam inang. Itaurhon Tuhan do hubanta on. Sonaha ase haganupan jolma in totap mardalan ibagas hasintongan. Sonaha ase haganupan jolma in semakin hidup di dalam kebenaran, kesungguhan, hasintongan-hasintongan na humbani Tuhanta Naibata. On do totap itaurhon, tontu melalui hita, boi do melalui pamanganta, tetapi boi do homa melalui keteladanan-keteladanan. Anggo tonggor hita, nasiam bapa, nasiam inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, aha ne hatahon Matius 5 ayat 13 das hubani 16, firman Tuhan berkata kepada orang yang percaya kepada-Nya, "Kamu adalah garam dan terang dunia." Jadi terpanggil do hita untuk selalu menjadi garam dan terang dunia. Melalui perilaku kita, melalui tingkah laku kita, melalui apa yang kita lakukan, Bapak, Ibu, Saudara, kita semua yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, selaku orang-orang yang percaya kepada Tuhan, kiranya kita tidak terikut oleh dunia ini. Kiranya kita tidak tercemar oleh dunia ini. Kiranya kita tidak ikut terperosok oleh apa yang terjadi di tengah-tengah dunia ini. Tetapi bagaimana kita orang-orang percaya tetap bisa memperlihatkan identitas kita, jati diri kita sebagai murid-murid Tuhan, sebagai orang-orang pelaku-pelaku kebenaran-kebenaran firman Tuhan. On ma na parlobei tene, na sihol ipatugah hata ni Naibata, songon na Tuhan mandilo si Jona, idilo do hita bani konteks tanuan on, untuk tetap menyampaikan kebenaran firman Tuhan, tontu marhiteihon age parsahap, sonai age marhiteihon teladan-teladan yang bisa kita pertontonkan i tongah-tongah ni dunia on, yang bisa kita perlihatkan i tongah-tongah ni dunia on, ase ulang sarupa tene hita pakon dunia on. On ma na parlobei. Baru na paduahon, nasiam bapa, nasiam inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, na menarik ididah hita humbani ambilanta on, ai ma bahwa begitu orang Ninive diingatkan oleh Tuhan, begitu orang Ninive ipatugah oleh ai ma Nabi Jona, bahasa sihol iparseda ma huta ai anggo lang dong hamubahon ni uhur, aha do na terjadi? Boi ididah hita bani teks ni ambilanta, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, haganupan do tene, mulai humbani penguasa, mulai humbani raja-raja, das hubani masyarakat, haganupan do manjalohon hata ai, dan terjadi perubahan, dan terjadi pertobatan bani kehidupan ni sidea. Ai ma itonggor hita ijon ronsi das hubani ayat 9, bahwa haganupan huta ai mambogei hata ni Tuhan. Haganupan parhuta ai mambogei hata ni si Jona. Bahasa anggo lang merubah sidea, anggo lang bertobat sidea, ra ma hona uhum sidea. Hita ganup, kita tidak tahu apakah corona ini, Bapak, Ibu, Saudara, ini adalah alami atau hukuman Tuhan. Karena kalau kita melihat dunia ini secara global, banyak sekarang dunia ini tidak percaya lagi adanya Tuhan. Tidak percaya lagi campur tangan Tuhan. Tidak percaya lagi kuasa Tuhan. Tetapi melalui corona on, lambin bahat ma homa mambotoh keterbatasan manusia. Lambin bahat ma homa mangahapkon aha pe lang hape hita jolma on. Lambin tersadar ma kembali jolma in, manusia-manusia na terbatas do hape hita. Kan ai do ge. Anggo lang bahat ma domma maronjolan hubani kemampuan, kesanggupan daripada manusia itu sendiri. Tetapi melalui hita ganup na hinarga ni Tuhan, melalui corona on, lambin ibotoh hita ma homa, ibotoh jolma in, terpasadar ma jolma in tene. Bahasa keterbatasan-keterbatasan, hagalekon-hagalekon. Lang nabotoh ini adalah uhuman Tuhan, lang berani hita mangkatahon ai. Apakah ini alami atau bagaimana? Tetapi anggo na pasti hita ganup na hinarga ni Tuhan, na sihol ipatugah hata ni Tuhan ijon, mari kita kembali ke jalan Tuhan. Mari kita cek diri kita masing-masing, bani perjalanan kehidupan kita, nasiam bapa, nasiam inang, bagaimana kita hidup dalam keseharian kita. Bagaimana kita hidup dalam perilaku kita sehari-hari. Apakah kita ini adalah orang-orang yang sungguh-sungguh berjalan di dalam kebenaran firman Tuhan? Atap hita pe lang be sai porsaya hubani idop ni uhur, holong pakon kuasa ni Tuhan? Atap hita on pe domma songon huta Ninive ai, domma mardalan ibagas hagolapon-hagolapon. Ijon ma itaurhon ididah hita, bagaimana huta Ninive, begitu mereka mendengar hata ni Tuhan na ipadas oleh Nabi Jona, terjadi do perubahan, terjadi do pertobatan, terjadi do bani sidea tene ai ma hamubahon ni uhur. Dan mereka kembali ke jalan Tuhan. Dan mereka kembali ke jalan ai ma hasintongan-hasintongan in. Tontu on do homa nasiam bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta Naibata. Na ipangindo Tuhan dalam konteksta sondahan on, bagaimana kita ase lambin mulak ma hubani Tuhan, mardalan ma ibagas hata ni Tuhan, mangkorjahon harosuh ni Tuhan, tontu isimbili hita ma horja-horja na lang madear, horja-horja na lang suman, horja-horja yang tidak menyenangkan hati Tuhan bani kehidupanta, bani horjanta, bani aktivitasta siganup ari tene. Relasinta pakon Tuhan do ai nasiam bapa nasiam inang. Hanya Tuhan yang tahu bagaimana kita dalam keseharian kita. Mungkin kalau sesama kita manusia, boi do lang bagas ibotoh ai. Tapi anggo Tuhan, lang adong na ponop, lang adong na tersembunyi. Ibotoh Tuhan do sonaha hita bani horja siganup ari. Ibotoh Tuhan do hauhuranta bani kehidupan siganup ari. Apakah hauhuranta hauhuran siboan damei atap pe atap sonaha? Tetapi ijon hita ganupan na hinarga ni Tuhan, puji Tuhan, ididah hita sonaha perubahan, ididah hita sonaha pertobatan huta Ninive begitu mereka mendengar firman Tuhan. Tontu on ma namin na terjadi hubanta, mangiluhluh songon ulok. Tading ma namin sisik-sisik na lang madear. Tading ma namin kehidupan yang tidak baik dalam kehidupan kita. Kita menjadi pribadi na porsaya, na botul-botul mangkorjahon ai ma harosuh ni Tuhan. Na mangkorjahon ai ma hapintoran, hasintongan, sehingga kita bisa menjadi berkat, kita bisa menjadi garam dan terang. Ulang ge hita on menjadi pribadi na golap ibani perjalanan kehidupan on. Jadi hita ganupan, on ma na itaurhon ipatugah firman Tuhan tene. Anggo tonggor hita bani konteks huta Ninive, irigati sidea bajuni, martinggala sidea. Halani aha? Doras tumang terjadi panolsolion. Doras tumang terjadi pertobatan. Tontu hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Sonaha ase bani sepanjang tahun 2021 on, hita haganupan kuria ni Tuhan, boi songon huta Ninive ai, manjalo hata ni Tuhan, mangkobaskon kebenaran, mangkorjahon harosuh ni Tuhan, bani haganup sidalananta, tontu kita mulai padaohkon diri humbani na lang sintong, padaohkon diri hubani na lang madear, padaohkon diri hubani na lang jenges, sehingga hita on boi menjadi saluran pasu-pasu, saluran berkat dalam perjalanan kehidupan ini, baik dalam konteks lingkungan, konteks kantor kita, konteks keluarga, konteks di mana pun kita berada. Mari Bapak Ibu Saudara, marhamubahon ni uhur ibagas Tuhan, tadingkon hita, ambukkon hita haganupan horja na lang margagan, horja na lang madear, hauhuron na lang jenges, pemikiran yang tidak baik, sifat-sifat yang tidak berkenan di mata Tuhan. Allokkon hita ai, tadingkon hita ai, ambukkon hita ma ai dalam perjalanan kehidupan kita. Ase horjahon hita ma harosuh kehendak Tuhan bani kehidupanta. Jadilah berkat. Warga GKPS yang menjadi berkat, ija pe hita marianan. On ma na paduahon. Baru na patoluhon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo tonggor hita bani ayat 10, aha do nini ijai? Jadi dob ididah Jahowa pambahenan ni sidea ai, ai ma na mulak sidea humbani dalan ni sidea na bajan ai, gabe isolsoli Naibata ma dirini pasal hamagouan ai. On do idah hita na patoluhon pesan rohani yang sangat luar biasa di tengah-tengah jemaat kuria huta na adong i Ninive tene. Oleh karena pertobatan, oleh karena hamubahon ni uhur yang terjadi di tengah-tengah mereka, lang saut mardalan amarah ni Naibata. Anggo idah hita ijon, mulak do use holong ni Tuhan ai, janah lang saut use iuhum huta ai ma Ninive ai. Hita ganupan, on ma homa sada pesan rohani na sangat luar biasa, na sihol ai ma ipatugah hata ni Tuhan hubanta, sonaha bahwa Tuhanta ai marulak-ulakan do tong uhurni mangidah hita tene. Marulak-ulakan do uhur ni Tuhan mangidah hita jolma pardosa on. Marulak-ulakan do uhur ni Tuhan mangidah sonaha pe perilakunta. Anggo ra hita kembali ke jalan yang benar, anggo ra hita bertobat, anggo ra hita kembali mangkobaskon harosuh ni Tuhan, nini ijon nongkan ai, manolsoli do Tuhan, manosal do Tuhan, janah lang saut iuhum huta Ninive, halani domma terjadi pertobatan, halani domma terjadi pembaharuan, halani domma terjadi ijai ai ma hamubahon ni uhur. Hanjon ma ididah hita bahasa sebenarni parholong do Tuhanta Naibata. Pardear layak do Tuhanta Naibata bani kehidupan on, bahwa Dia Tuhan selalu mau menerima kita kembali ke jalan yang benar. Anggo tonggor hita bani Injil, ibotoh hita do sonaha kerajaan Allah itu, Bapak Ibu Saudara, ibarat anak yang hilang tene. Ai do kerajaan Allah. On ma homa sifat ni Naibata na domma ituangkon ibagas Injil, bahwa kerajaan Allah itu seumpama anak yang hilang. Tonggor hita anak na magou ai, uhur-uhurni do sabani, ibuatni ganup laho bana, hape dob konsi i parantoan, aih, mahua do gat ni au on, anggo rap pakon bapa hinan sonang do au, hape sonari manderita, aku akan pulang kepada bapa, nini. Atap aha pe nini holi bapa, atap na marah pe holi bana hujalo. Aha na terjadi hita ganup? Ididah bapakni ia humbani daoh, mintor do marpesta. Artini ijai, nai ma holong ni Tuhan hubanta. Begitu kita datang, isambut, ialo-alo dengan sukacita sorgawi yang sangat luar biasa. On do nasiam bapa inang hita ganupan. Ase salinari bani perjalanan kehidupanta on, songon isurat bani ambilanta on, parholong do Tuhan tene. Anggo ra hita mulak, anggo ra hita kembali berjalan ibagas hata ni Tuhan, dengan tangan terbuka, Tuhan selalu mangkatahon, roh ma nasiam hubangku, nini tene. Roh ma hita hubani Tuhan, tangan terbuka do Tuhan. Jolma do ra mahol saling memaafkan. Jolma do ra kadang-kadang sulit untuk memaafkan. Ah, domma terlampau berat pambahenan ni si anak ai hubangku, lang termaafkon au be. Maningon jumpah i tanoh sigorsing, nini. Anggo Tuhan hape lang sonai. Ijin adong perubahan, ijin adong pertobatan, dengan malas ni uhur ijalo Tuhan do hita on. Tentu sifat-sifat na songon on ma homa na porlu ikembangkon hita bani kehidupan on, untuk selalu saling menerima. Ra do pasintik bani kehidupan on, ra do adong benturan bani kehidupan on, atap halani aha ai, goranni pe jolma tene. Tapi mari kita saling menerima, mari kita saling marsijaloon, ulang lalap songon na ipatugah ai ma hata ni Tuhan ijon. Jadi nasiam bapa, nasiam inang, Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, luar biasa firman Tuhan nongkan ai, adong tolu pesan. Na pertama, bahwa kita ini dipanggil juga di tengah-tengah dunia dalam konteks kita sekarang untuk selalu memberitakan kabar baik. Patugahkon na majenges hubani dunia on. Kita bukan Kristen yang pasif, tetapi kita tetap dipanggil oleh Tuhan untuk menjadi Kristen yang aktif, yang selalu menggaungkan suara-suara kebenaran daripada firman Tuhan. Na paduahon, ididah hita ijon, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Begitu orang Ninive mendengarkan hata ni si Jona, mereka bertobat. Mereka berubah, mereka manadingkon horja na sagat ai. Tontu on do homa na ipangindo Tuhan hubanta, bani tahun 2021 on, tadingkon hita ganup na lang jenges, na lang madear tahun 2020 na salpu. Hanjon hu lobeian ni ari, kita semakin hidup di dalam jalan kebenaran Tuhan. Pakon na parpudi idah hita ijon, marulak-ulakan do tong holong ni Tuhan. Marulak-ulakan do tong cinta kasih Tuhan. Holong do uhur ni Tuhan, anggo roh hita hubani, ijalo Tuhan do ai. Mari kita kembali, mari kita hidup, ase manggoluh ma hita ibagas harosuh ni Tuhan dalam perjalanan hidup kita. Ai ma idah hita kelanjutanni, kota Ninive itu menjadi damai sejahtera setelah mereka kembali ke jalan Tuhan. Amen. Ase sambut hita ma hata ni Tuhan, marhite doding 332 ayat 1. Hatamu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhon. Martonggo ma hita. Diatei tupa tarima kasih do tongon Tuhan isombahkon hanami hu Bamu. Mangahap do hanami Bapa banggal ni in idop ni uhur, banggal ni in holongMu na manjagai, na manramotkon, na mangkasomani, sonai age manogu-nogu hanami bani kehidupan nami ronsi das bani panorang sadari on. Iahapkon hanami do Bapa kasih karunia Tuhan, idop ni uhurMu do goluh nami, mambaen boi margogoh, mambaen boi mangasup, mambaen boi hanami songon sonari on. Haganupan on adalah karena anugerah Tuhan yang sangat luar biasa. Tarima kasih, diatei tupa ma isombahkon hanami hu Bamu. Ase Ham ma tongtong Tuhan na marpasu-pasu bani haganupan kuriaMu. Ase Ham ma tongtong tongon Tuhan na manramotkon hanami haganupan kuriaMu. Tarlobih bani na masa sondahan on, bani serangan virus COVID-19 on. Tuhan, anggo idah hita, anggo idah hanami, lambin roh bueini do na terpapar. Bani hagalekon keterbatasan nami pitah marondos do hanami hu Bamu tongon Tuhan. Ase Ham ma manjagai, manangan-nangani hanami haganupan kuriaMu. Sanggah i rumah, sanggah i pangkorjaan, sanggah i pardalanan, atap sanggah ija pe hanami tongon Tuhan. Ase Ham homa tongtong na manramotkon, manjagai ampakon mampardiatei. Lang ibotoh hanami, galek do pangarision nami pasal COVID-19 on, tapi porsaya do hanami, lang adong na ponop i lobeiMu. Ibotoh Ham do ganupan in, halani ai tongon Tuhan, hu Bamu do hanami, ase Tuhan ma manramotkon. Sonai age tongon Tuhan mamasu-masu ekonomi keluarga haganupan kuriamu na dong i jemaat Bekasi on. Ibotoh Ham do kondisi nami, ibotoh Ham do keluh kesah nami, ibotoh Ham do sonaha perasaan-perasaan nami ganup keluarga lepas keluarga, marhitehon na masa sondahan on. Adong do mungkin hanami penuh dengan kekhawatiran, adong do mungkin penuh dengan atap berbagai perasaan muncul ibagas benak nami haganupan. Halani ai tongon Tuhan, hu Bamu do hanami roh, ase Tuhan ma manramotkon, mampardiateihon, mampargogoi, mambere positive thinking hubannami haganupan. Tarima kasih ma Bapa, ondos ma hu tanganmu. Sonai age secara khusus martonggo do hanami hubani piga-piga kuriamu ibagas marmalas ni uhur. Termasuk ma ai tongon Tuhan, tarima kasih bani pasu-pasumu hubani inang Sintua Ruliah boru Sumbayak. Halani pasu-pasu na humbamu, marulang tahun do inang ai sadari on, ai ma ulang tahun na 87. Umur na ganjang, pangkasomanion na humbamu do in iahapkon inang Sintua Ruliah boru Sumbayak. Ase Ham tongtong mambere malas ni uhur, kesehatan, panramotion, gogoh, semangat na humbamu hubani inang sintua ai, sonai ge haganupan keluarga, sai marpasu-pasu ma Ham. Ibalik malas ni uhur adong do homa pusok ni uhur, adong do homa kekhawatiran i tongah-tongah nami, marhitehon ai ma piga-piga keluarga na berduka, halani keluarga marujung goluh, termasuk ma ai keluarga ketua Bapa Resort, Bapa Sintua Jamarden Turnip. Tuhan, bere Ham homa apoh-apoh, bere Ham homa penghiburan, bere Ham homa gogoh hubani sidea, bani dukacita na mendalam, halani orang tua hinaholongan, na paganjang-ganjangkon sidea, na pagodang-godangkon sidea, na mangurus sidea, domma parlobei manadingkon keluarga ai. Pasti tongon Tuhan tangis do sidea, halani ai Ham hadir. Apohi Ham, parhorasi Ham, bere Ham hubani sidea torang ni uhur na humbani Tuhan. Sonai ge tongon Tuhan, bahat do homa hasoman nami nuan na terpapar Covid. On pe iondoskon hanami do hu Bamu, ase Ham homa tongon Tuhan na manramotkon, ase Ham homa tongon Tuhan na menjamah, mambere hamalumon na humbamu, imun na kuat hubani hasoman nami on, ase boi sidea pulih, sehat kembali seperti sedia kala. Bapa Sintua Nembang Saragih, Bapa Inang Emauli boru Purba, Inang Resma boru Purba, Inang Las Maria boru Sinaga, Inang Melda boru Manihuruk, Frando Saragih, pakon haganup kuriamu na lang tarsebut hanami, ase Ham homa tongon Tuhan mambere semangat, mambere kepulihan, mamasu-masu tambar, aha na domma ipangan ikonsumsi sidea, hitei ni Tuhan ma in mambere hamalumon, pakon mambere kekuatan hubani keluarga, semangat hubani keluarga, ronsi hanami on haganupan, Ham ma manjagai, ondos ma hu Bamu, ase Ham porsaya do hanami tongon Tuhan, pitah Ham do pangadu-ngaduan nami. Ronsi haganupan kuriamu, ronsi negara nami on, Tuhan, sampur tangan, marpangkawah, marpasu-pasu ma Ham. Tarpuji ma Ham Bapa, diatei tupa ma tongon Tuhan, ondos ma hu Bamu haganup pargoluhan nami, Tuhan ma manumpaki, Tuhan ma manramotkon, pasu-pasu Ham hanami haganupan, ai ma kuriamu, ronsi ibadah-ibadah, ronsi hanami PHMJ, ronsi haganupan, sonai age tata dasar tata laksana na baru, ase boi tongon iterjemahkon hanami i tongah-tongah kuriamu, pasu-pasu Ham haganupan. Ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma Bamu tongon Tuhan. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Songon on ma hata ni Naibata. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulon in. Ase sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani hun Bamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do Bamu na gabe galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami, na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhateredahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubennami. Ajari Ham hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marhitei diatei tupa, roh do Ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa, Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, diatei tupa ma Bamu, ai buei tumang do rusia pasal Ham, pakon arta ni harajaonMu na ponop ope. Tapi domma ipatalar Ham in marhitei Jesus Kristus. Ai ibagas Jesus Kristus do hagogok ni hanaibataonMu marrupahon angkula. Goluh pakon pangidangion ampa pangajarionni totap do patalarhon habayakon ni harajaonMu. Holong ma ateiMu bannami, Tuhan. Totap ma bere Ham bannami habotohon, hapentaron ni Tonduy Napansing, ase lambin ididah hanami hanaibataonMu ibagas Jesus Kristus, na mangkorhon hagogohon bannami, anjaha lambin bayak hanami bani arta ni harajaonMu in. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah laho ma hanima mangambilankon, paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma naborit ni naboritan. Pagoluh ma na matei, pamalum na gadamon, usir setan-setan, silayak-layak do in bannima, ase layak-layakkon hanima ma ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan. Hujou ma nasiam sipartugas pimpinan. Ya, salom ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam hasoman nami huria GKPS Bekasi na beribadah i rumah secara live streaming. Salom ma hubani nasiam haganupan. Selamat hari Minggu. Puji Tuhan, ibadah pamujionta bani Minggu sadari on domma mardalan ibagas na dear, janah domma idodingkon hita doding pamujionta. Malas ma uhur ni Tuhan, janah domma itangar hita hata ni Tuhan marhitei na juak-juakni. Margogoh ma tongon hita, janah domma ipaingat hita marhitei nats Yunus, Jona, di mana Kita harus meninggalkan hal-hal yang buruk, hal-hal yang mendukakan hati Tuhan. Marilah kita di tahun 2021 lebih melakukan kehendak Tuhan. Hubanta haganup huria YKB Bekasi, informasi na das humbannami, pagori ni hurianta secara progres meningkat do na terpapar COVID-19. Janah das panorang on, informasi domma piga-piga hasoman na dob sehat, na dob pulih, janah domma mulak hu rumah, janah sebagian nari masih dalam tahap pemulihan. Halani ai tonggohon hita, ase podas homa hasomanta na sedang dalam perawatan, boi podas sehat, negatif, janah boi mulak hu rumah ibagas na dear. Halani ai do homa ase ibadah Minggu untuk na laho roh, lape ilaksanahon hita di gereja ini. Seperti sebelumnya ada 60 orang sebagai kuota untuk dihadirkan jemaat bersama-sama beribadah. Halani kondisi on, untuk sementara kita laksanakan live streaming, hanya yang hadir ke sini adalah pelayan secara menyeluruh, tim multimedia, pelayan ibadah, sonai pakon tim COVID, sonai ge hanami pimpinan harian Majelis YKB Bekasi. Ai ma na songon tugah-tugah na mangihut domma ipatugah sekretaris jemaat tanokan. Dalam awal tahun 2021 on, sihol ma hita mempersiapkan haganupan na porlu sebagai bentuk tanggung jawab pelaksanaan program ni huria YKB Bekasi na dob isepakati hita. Halani ai, bani awal Februari, sihol ma hita majelis na laho memverifikasi haganupan horja na dob terlaksana, sonai ge horja na lang terlaksana. Dob salosei ai, baru ma iboan hita hubani jemaat sebagai bentuk pertanggungjawaban dalam rangka sinode jemaat. Dalam hal on, halani kondisi situasi saat ini, kita akan laksanakan secara virtual. Jadi anggo adong holi tugah-tugah nami hubani nasiam majelis, ase sirsir ma nasiam homa i rumah. Ate ija pe nasiam pada saat panorang ai, na laho mambere masukan, mengoreksi haganupan aha na dob ihorjahon hita i jemaat GKPS Bekasi selama tahun 2020. Ai ma na sihol padason nami, tarima kasih ma, Tuhan ma na mamasu-masu hita. Ya, dear ase riap mansahapkon hita, selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali. Riap jongjong ma hita. Ya, mangkatahon ma hita, selamat hari Minggu tolu hali, horas tolu hali. Tiga, dua, satu. Selamat hari Minggu, selamat hari Minggu, selamat hari Minggu. Horas, horas, horas. Mulak ma hita ibagas damai. percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti, lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Saudara terkasih, ketika mujizat sedang terjadi dalam hidup kita, sakit disembuhkan, berkat begitu melimpah, akan dengan sangat mudah kita berkata, "Tuhan, Engkau baik. Tuhan, Engkau sangat baik bagiku." Namun, bagaimana ketika semua hal itu tidak terjadi dalam hidupmu? Bagaimana dengan setiap tarikan dan hembusan nafas? Bagaimana dengan detak jantung yang berdetak dalam hidupmu? Sadarilah, saudara, kita hidup, kita ada hari ini, semua karena kemurahan-Nya. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Aku ada saat ini, aku ada, semuanya karena kasih, semua karena kasih. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kami hidup hanya kemurahan-Mu, Tuhan. Mari angkat kedua tanganmu, sama-sama katakan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus. Terima kasih, terima bagiku. Engkau baik, Engkau baik, Yesus. Engkau sangat baik. Engkau sangat baik. Oh, Yesus. Apa pun yang terjadi dalam hidup kami, satu hal yang kami tahu, kami percaya, Engkau Tuhan yang tetap baik, sangat baik, dulu, sekarang, dan selama-lamanya. Ku bersyukur, Tuhan. Ku bersyukur buat kebaikan-Mu. Oh, terima kasih. Oh, terima kasih, Yesus. Engkau baik. Engkau sangat baik. Haleluya. Oh, Engkau baik bagiku. Engkau baik bagiku. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Yesus. Berikan tepuk tangan buat Tuhan kita yang baik. Saya percaya tepuk tangannya bisa lebih luar biasa lagi malam hari ini buat Allah kita. Jadi, hit it! Thank you, Mike. Dalam-Mu kutemukan sukacita. Dunia takkan sanggup untuk berikan. Segala bebanku pun digantikan selama ku ada di dalam-Mu. Kaulah sukacita, pengharapan, dan kehidupan. Kau beri kekuatan. Haleluya, bersukacita selamanya. Haleluya. Mari nyatakan bersama-sama, Kau ada di dalam hidupku. Kau ada mendampingi setiap langkahku. Kau berikan ku kekuatan-Mu. Berikan kekuatan dengan Roh-Mu. Janji-Mu yang telah menuliskan punya rancangan yang indah. Kaulah sukacita, pengharapan, dan kehidupan. Kau beri kekuatan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kaulah sukacita, pengharapan, dan kehidupan. Kau beri kekuatan. Haleluya, bersukacita selamanya. Boleh sama-sama kita mengangkat tangan buat Allah kita. Come on. Are you ready? Sing it loud. Oh, oh, oh. pengharapan dan kehidupan. Kau beri kekuatan. Haleluya, haleluya. Kaulah sukacita, harapanku, dan kehidupan. Kau beri kekuatan. Haleluya. Serukan haleluya. Haleluya. Kaulah sukacita, pengharapan, dan kehidupan. Kau beri kekuatan. Haleluya. Bersukacita. Haleluya. Bersukacita selamanya. Haleluya. Mari sama-sama kita berikan tepuk tangan yang terbaik hanya buat Allah kita. Tidak ada ketakutan dan kekhawatiran kami di dalam janji dan kasih setia-Mu, Tuhan. Untuk selamanya kami berserah di dalam kekuatan. Sungguh besar setia-Mu, Kau nyatakan bagiku. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaan-Mu Kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu. Ku percaya. Ini yang kami rasakan di hidup kami. Sungguh besar setia-Mu, Kau nyatakan, Tuhan. Kau nyatakan bagiku. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaan-Mu Kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. selamanya. Kami mau percaya, Tuhan. Kami percaya, Tuhan, bahwa tidak ada kuasa yang terlebih besar di tempat ini selain kuasa-Mu. Engkau Allah yang sanggup memulihkan hidup kami, menolong kami di dalam waktu. Kuasa-Mu terlebih besar, Tuhanku terlebih besar.